Пӗр тутлӑ-ҫке паян, тесе мухтать ӗҫкине. Икӗ ҫултан пирӗн хулара та сахалтарах пулма пуҫларӗҫ. Ну, майпен ку кун пек эпир курмастпӑр анмалли тренд е ҫакланмалли. Ялта вара пурпӗрех ҫын сахалланать, кашни ҫул ҫавна курма пулать. Апачӗ хӗвелпе вӗлле хушши тӳрӗ пулсассӑн сахӑрӗ те тӳрӗ пулать. Пӗр кӑштах тайӑлсассӑн ташши те тайӑлчӑк пулать. Хӑвӑрӑн ачусене тӑван чӗлхепе калаҫтарас тетӗр пулсан, ман шухӑшпа, вӗсем валли авторитетлӑ ҫынсен ҫак чӗлхепе калаҫмалла. Икӗ купа тус мультфильма пуҫарнине, Артем Федоринчик каналӗнче лартнӑ чӑвашла пуҫарнӑ мультфильмсене, Хӗрсем каналта ҫырнӑ подкастсене, унсӑр пуҫне Антакала тӑвакан подкастсене питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет, мӗншӗн тесен вӗсем чӑнах та ачасене кӑсӑклантарса яма пулӑшаҫҫӗ. Уроксенче те ачасем пиллӗкмӗш классем уйрӑмах калӑпӑр икӗ купа тус е ҫак мультфильмсене пӑхма ыйтаҫҫӗ. Ку подкаста кӑларма пуҫласассӑн эсир ҫакӑн пек Ҫакӑн пек страницине кӗрсе тухма пултаратӑр ӗнтӗ. Вӑл страници вӑл тӳрех кӑтартать сире эпизодсене, эпизодсен йӗркине, мӗн кӑларнине тата ытти те, ытти те. 2022 ҫулта халӑх ӳнер алӑсти пулса тӑнӑ. Чӑваш Ен тӗрленӗ картинче Йӗпреҫ районӗнче, паллах, эпӗ пӗччен тӗрлесе патӑм ак ҫакӑнта. Чӑвашлӑх мӗн тума кирлӗ, чӑвашлӑх мӗн тума кирлӗ? Ӑру, ӑру пур ҫавнашкал сӑмах. Ӑрӑва упраса хӑвармалла. Эпӗ унта Пятигорскине кайса темле паллӑ блогерпала тик-ток ӳкернӗ те, ӑна паянхи кун та вӑл иртсе кайнӑ, икӗ ҫул иртсе кайнӑ, паянхи кун та вӑл такам шкул ачисене рекомендаци тухать те, вӗсем эсир ҫавӑнта ӳкерӗннӗ, эсир ҫавӑнта чӑвашла ҫавӑ пурри. Ҫынна хавхалантарать вот ҫав пек япаласем. Чунӑм туйӑм хатать чӗлхешӗн, ҫавӑнпа та кунта килнӗ пултарать. Эпӗ мухтанса каламастӑп. Анчах та манӑн кӗҫӗн ывӑл аслӑ ывӑл ултӑ ҫулта. Эпӗ унпа яланах килте те чӑвашла калаҫатӑп. Ҫак ушкӑна та эпӗ ик ҫултанах сӗтӗрме пуҫланӑ хампа пӗрле. Вот паянхи кун вӑл чӑваш чӗлхине те пӗлет, акӑлчан чӗлхине те пӗлет, вырӑс чӗлхинче те вӑл нимӗнле те ытти ачасенчен кая калаҫмасть. Вӑл питӗ лайӑх калаҫать вырӑсла та. Эпир обществӑпа ӗҫлетпӗр, общество культури енӗпе. Пирӗн мероприятисем нумай, туслӑх ҫуртӗнче эпир чӑваш чӗлхи кунне ирттеретпӗр, тӗрлӗ конкурссем ирттеретпӗр. Пирӗн юрла-ташла чӑвашла конкурс пур, юрӑ-ташӑ унта пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. И ҫавна, ҫав идейӑсене, проектсене эпир тӑрӑшатпӑр государствӑна чикме, кӑтартма. Государствӑна эпир ҫавӑн пек япала тӑватпӑр, эпир ҫавӑн пек пултаруллӑ, эпир пур, эпир кунта. И хӑвна, хӑвна кӑтартма тытӑнсассӑн, каласа пама тытӑнсассӑн, вара республика курать, чӑнах та вӗсем лайӑх ӗҫсем тӑваҫҫӗ, халӗ эпир вӗсене пулӑшатпӑр. Пирӗн ӗҫ калӑпӑшӗ пысӑк мар вӑл. Ҫакӑнтах инструментсем, пысӑк аппаратсем ҫуккӑ, ҫавӑнпа та килте ӗҫлеме мел пур. Алӑпа эпир ҫӑл тӑватпӑр, касатпӑр, чӗретпӗр, чиканлатпӑр. Ҫакӑнта вара ҫак йывӑҫ айӗнче эпӗ хӑнасене кӗтсе илетӗп, кам капӑлха тытса пӑхасшӑн, кам тӑхӑнса пӑхасшӑн. Енчен те курнӑ та пуль, интернетра халӗ ҫапла чӑхсемпе интереслӗ кӗске роликсем питӗ аталанса кайнӑ. Нумай просмотрсем набирать тӑваҫҫӗ. Ман шутпа, ак ҫак чӑх ӗнтӗ пирӗн кил хуҫалӑхри ҫав тренда задавать тунӑ та теме пултаратӑп. Мӗншӗн тесессӗн унччен ҫапла просмотрсем набирать туман вӗсем. Мӗнле ташлаттартӑн ӑна? Пирӗн чӑххисем камерӑна хӑнӑхнӑ вӗсем. Ҫавӑнпа вӗсем хӑйсемех килӗшсе ташланӑ. Макияж туни? Макияж тунӑ, что ли, ӑна? Вӑл ҫапла порода чӑх, вӗсен хӑйсен ҫапла шибки пур. Блокнот, диктофон, телефон. Чӑваш ТВ пуҫларӑм та ӗҫленӗ май вот ҫав тӑватӑ юлашки тӑватӑ ҫул хушшинче мӗн чухлӗ ҫамрӑксем тупӑнчӗҫ. Вот ку самант савӑнтарать. Вӗсем хушшинче тата ытларах тӑван чӗлхепе контент ертсе пыракансем хутшӑнасса шанас килет. Пӗр-пӗрне итлесе калаҫса малалла ӗҫлемелле. Мӗншӗн тесессӗн ҫамрӑксен урӑхла курӑм, аслӑраххисем урӑхла кураҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен пурнӑҫ тӑршшӗпе илсе килнӗ вӗренӗвне усӑ кураяҫҫӗ, эпир хамӑр ҫӗнӗлӗхсене курса хутӑштарма пултаратпӑр. Ҫавӑн чухне вара ахаль, ахаль мар калаҫҫӗ, пӗрле тесе. Пӗрле пулсассӑн веҫ пулать. Эп ҫавӑнпа юратса калап, сӑмахсем пур. Турӑ пулӑшсан, хамӑр тӑрӑшсан веҫ пулать.